Zo en gavet ouzh ar bloavezh zo dija ivez. Ha da poent-se ouzh oa misionoù e-barzh ar parrezioù er Bordeaux. Me er bern veleien e kantikoù deomp. Dec'h mintin oa ba e overn hag un tamm servon ivez ar wech an amzer. Ha goude lein tout ar misionerien hag ar veleien hag a tout a zrebe da prospital. Ha me goude lein oa gwashoc'h. Goude lein neuze sermoù, aze veze krioù mouezh. Reiñ an tarvezho tout pa deuent d'ar prospital. Ha doe krinañ a reer gant ar sarmon ganto. Ha bremañ oa daou gamarad an da kichen da jumañ. O yaouank an c'hoazh, 17 pe 16 vloaz a oa. 16 pe 17 vloaz. A lavare unan d'e gamarad, dister eo deomp mestramont da misioniñ. Hag aet a oa unan da c'houlenn e vamm, da lavaret d'e vamm, se ma me 'm eus c'hoant da mont da misioniñ bremañ. Ah ya, ha kondanon a va lavaret lavare e vamm dezhañ, te da mision, ya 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 ya, kea, kea. Ha bremañ, plas mont da misioniñ, e c'hoari ping-pong d'an hotel. Bon, e-pad tamm bemdez evel pa sizhun ivez ar mision. Ha bremañ, da Sadorn oa ket evel an traoù. Da Sadorn e renke tout mont da goves. Ha er eo lavare an Nikosa, d'e gamarad, bremañ eh, eo renko mont da goves ivez. Ah, ah bon, ma eo, ya, met hag e petra eo lavaret dezhe? Ouf, kout a forzh petra, evel eo, kout ma lavarfes geier, tra ebet. Ha daou, bremañ er penn tud e kozh hag emañ ket ket o dro ivez kwa. Benn ar fin an hini kozh a da gentañ taol e an toull kwa. Ouie ket petra lavaret evel-just. Benn ar fin ar misioner, an tad misioner eno lavare, bon, Petra 'peus graet da fall ouc'homp? Ok, 'meus lâret din met ya met... Ah, ya met se met e... met e veze bal-te da sul. Da oad ma peus... Ah ya, ah ya, bal eo neuze. Mat an dra-se zo e pec'hed dija. E ha petra rez c'hoazh da c'houde dañsal a rez ivez? Ah, ah ya, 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 pa gavan unan bennak da zañsal e tañsal ivez. An dra-se zo er pec'hed all. Mat, hag e petra rez da c'houde e pokez ket ar merc'hed kement-se? O Deo, pa vez an lez ket ober. Evel-just e ran ivez kwa. An dra-se a zo gwashoc'h c'hoazh. Met Ne basez ket an dourn dezho kement-se Ah, oh. Ah, n'eo pa vezañ lesket d'ober rafen ket, quoi. Mat aze, hennezh ar pec'hed gwashañ tout, hennezh zo ar pec'hed mervel. Kar eno man diaoul. Ah, on ket soñjet e klevet ac'hanoc'h a lavar egile, kar santet 'moa e moustachoù.